Ragazzi sono sotto casa di Vince, lui mi ha appena chiamato, mi ha chiesto di venire sotto casa sua perché è successa una cosa, mi ha chiesto di non fare video, però io da bastardo glielo farò e appena scende restate a guardare. Come dice? Mannaglia, che mi ha capitato? Oh grazie che sei venuto, mi ha piaciuto fare video, ti ho chiamato per sfogarmelo poco, perché tu sai che cazzo mi è successo oggi, guarda, guarda qua, guarda qua, guarda qua, guarda qua, un collare, un collare, un altro poco, ma hai sfigato un cazzo, Meno male che ero furgone da ditta e nocca la macchina mia, meno male, se no mi ha scasciato la macchina. Ma quindi adesso? E ora adesso non cazzo, la devo tenere per un mese e ora vediamo come va. E che cazzo ti ridi? Non ci faccio mai che gridare, che cazzo ti ridi? E vabbè, scusa, ma è rigido quella cosa? E no, è mollo, come un cazzo tuo! Guarda, un mi farei cazzo, che ti fai con la sberla, eh? Anzi, guarda, un te tiro manco, perché che la faccio in merda, che a te ne trovi, mi fa schifo pure a ti tenere in sberle! Mi fa schifo! Sei proprio una persona di merda! Ti chiamo, che a te ne ho cazzo il problema, e fai video! Ma basta con questi video! Ma vince, ma sei un po' nervoso! Ma cazzo, ma io ho fatto male, tutti io hanno ospitali! E vabbè, guarisci! Cioè, adesso, eh... Eh, guarisco, guarisco, sì, guarisco. Tu sa manco che cazzo hai passato io stamattina! E la miseria, adesso, che ha tolto la spina dorsale! Ma vaffanculo, va, vaffanculo, va, vaffanculo, va! Vai, va! Ma riesci a mangiare, almeno? Sì, sì, mangio questa fungia, mangio, che mi è passata pure la fame, mi è passata! E vabbè, ma che... Eh? Ma scusa... Ma mamma che ho patuto! Ma alla fine cosa te ne frega? Fuga, non è la tua macchina! Non è... non è la macchina mia, ma ho collo sì, però! Ho collo sì! E rida! Ma... a me mi pare... un cazzo deficiente, mi pare! Ma io volevo solo capire... chi è che ti è venuto? Ma chi cazzo lo capisci tu? Che non capisci un cazzo! Chi è che ti è venuto in culo? Gesù Cristo, chi vuoi che mi è venuto in culo? Ma lui... Un cazzo stupido che non mi ha visto fermo il semaforo! Stucicato in merda! Perché era cico? Se mi è venuto in culo era c'è così! E gli danno la patente! Ma... ma... ma...